Na co nōm potrza gowy? We radiokach i telewizyji ino ôszkliwo polityka, ze wtorōm blank niy chca być skuplowany. No ale na to wszysko mōm jedyn recept. Terozki porozprawiōm ô gowie. Bo jak to stare ludzie godajōm, co gowa, to rozum, a co dupa, to smrōd. Jak już sam kejsi godōł, mōm we srogij zocy wszysko, co napisoł, co rzōndziōł nasz srogi Ślōnzok Stanisław Ligōj, barzij wywołany jako Karlik ze Kocyndra. Ôn tyż to i mie pora razy przywiōdł na te idy, coby napisać cosik podanego do tych jego geszychtōw. Niy inakszyj było i terozki, kej ci mi do palicy wpŏd taki pomysł, coby porozprawiać deczko ô gowie. Bo wiycie, ze gowōm niy ma tak letko. Wszysko dzisiej na tym gryfnistym świecie mŏ na isto gowa. I ludzie, i gadzina, i nagle, znaczy sie teksy, papioki, coloki i hufnogle, i ku tymu jeszcze kraut, kapusta, tela co kapuściano gowa rozeznowo sie ôd gowy czowieka tym, iże je na isto moc przidajno i festelnie użytnio. No ale to wszysko wyńdzie dalszyj, bez to jeszcze dziadymy podle raje. Dzisiejsze dziołchy, freje samotne niy majōm gowy, ino gōwecki, nikej te ci sztrachecle, szpyndliki, pupy na knolki abo ôd ôberyby. Kej ci jednakowōż tako sztrachecla bez gōwki przido sie na psińco, to u ludzi niy, je ci blank na łopach. Przecież sztyc jednym ciyngym ludzie blank bez gowy ôstowajōm srogimi ludźmi, posłami, ministrōma, bali i prezydyntōma. A we szuli zaś to roztōmajtymi zortami gōwek sōm: nogōwki, łōmigōwki, pōłgōwki i kejby tak kuknōńć, badnōńć sie naôbkoło, to we dzisiejszych czasach, tych ôstatnich, ôsobliwie pośrōd naszych, Pōnbōczku, ôdpuść mi tyn grzych, politykerōw i naszych szkuciatych abo glacatych młodziokōw je na isto mocka, chocia to niy zawdy na piyrszy ôkamrzik widać, je ci ônych do pierōna. Ze inkszych zortōw gowy mōmy jeszcze gowa familije i niy zawdy je ci to ôjciec, pedziołbych mało kedy. Kero to gowa je ino przidajno do dowanio na wszysko dlo wszyskich, do bulynia sztojerōw, dowkōw i ku tymu jeszcze tyż do podszrajbowanio borgu we jakimsik banku abo wekslōw. Krōm tego mōmy ci jeszcze gowy państwa, kerymi niy zawdy mogymy sie we świecie asić. Mōmy jeszcze tyż i gowy kościoła, białogowy, a poniywtōrzy, ale taki je łycko, majōm gowy na karku. Ino ci take makrele, dorsze i sardiny blank niy majōm gowōw. No i terozki chyba nojważniyjsze. We gowie driny siedzi wdycki Filip, znaczy sie mōzg. Ja, jo miarkuja, co niy we kożdyj gowie, niy we kożdyj palicy, ale tak sie godo. We mōzgu mōmy roztōmajte szlagfesty, po łacińsku Schlagtrefy, ôbłōnkanie, ôpańtanie abo pobelōntanie Filipa, a we dobryj karczmie mogymy sie tyż wrōz ôbsztalować smażōnka na sztyrōch jajcach ze świńskim mōzgym. Abo tyż i parszczōny mōzg na brōcznicie i to ci je chyba nojszmektniyjsze. Do porzōndnyj gowy przinoleży gryfny chōd, bez kerego ôsobliwie niy poradzōm żyć baby i poradzōm sztyc suszyć łōń gowy swojich chopeckōw, znaczy sie fest ciyngym molyńdzić, forskać furt do dakli i wlazować na te gupie palice swojich chopōw. Chopowi chōd na gowie dodowo powogi i słuszności. Chocia tyż ci niy kożdymu, bo znōm takich, kerzy pyndalujōm na kole, ale ze chutym na gowie i to ci je festelnie szpasowne. Ale ze gowōm niywtorych może być ci blank gefährlich, bo przeca gowy niywtorych posłōw, senatorōw, magistrackich rajcōw i beamtrōw wylywajōm ze sia tela wody, iże szłoby na isto z niōm ślywać w drugich ulice i ôszporować we miastach miastach, gminach cołkiym niy złociokōw, kere potrza wydować zawdy bez lato na polywanie cestōw. Chocia tak choby co terozki coroz mynij tego było już terozki na naszych miejskich ulicach. Mocka naszych ludzi traci drōg do gowa, kej grozi im nojmyńszo chocia groza. Na tyn przimiyr jakosik nogło rewizyjŏ kasy, byzuch policajta, abo skorzejsze przikludzenie sie baby ze zanatoryjōm. Chocia może sie przitrefić i tak, jak jednymu mojimu kamratowi. Wrŏco sie tyn mōj kamrat kopidoł do dōm, usiotany, zmochany, jego staro pytŏ sie go: „Co ci je, Hanyczku? Wielaś dzisiej mioł pogrzybōw?” „E tam, bōł ino jedyn.” „Jedyn? Ino jedyn?” „Chowali mi samego naczylnika, lajtera urzyndu skarbowego.” „No i co z tego, no i co z tego?” „Ano, kejby nic, ale kej my go ino na zicher zakopali, to byli take brawa, tako ôwacyjŏ, choby na festynie. Musieli my bisować, powtorzać aże ôziym razy.” Szkolŏrz, kery mŏ jakosik protekcyjŏ, chmotyrstwo abo ôjca rechtora, mŏ dobro gowa. Już zaś ô czowieku, kerymu sie darzi, kery wygroł sroge pijōndze we totka, godajōm, iże mŏ mazel, mŏ srogo gowa, abo iże mŏ gowa na karku. Na gowa, na łeb piere sie niyprzyjaciela, a taki wōdz, kerymu sie to przitrefiło, markiruje i zadziyrŏ gowa do gōry. Wszyjske politikery, a miarkujecie to przeca przi kożdym welōnku, i chyntne do tego fachu kandydaty na posłōw, synatorōw, rajcōw, birgemajstrōw, łōmiōm sie furt gowa, i to niy ino skorzij samego welōnku, bo ôni skorzij to wszyjsko do imyntu przepōmnōm, coby sam wypokopić za to nowe cygaństwa, kerymi chcōm ôgupić nos ôbywateli, ô gowach deczko za knap na jejich wynokwianie. Wszyjske tutaj nasze baby, babeczki, frele, mamzele, żitule, raszple, tyn cołki fraucymer naôbkoło ciyngiym tyż łōmie sie gowa ô to, jak tyż ci nōm chopōm zawrōcić gowa. Cobychmy boroki lajsnyli ônym nowy hut, nowy kostym abo jakisik pelcmantel. A majōm ône, te nasze baby, jedyn medikamynt na to, jak nōm sfyrtać gowa. Napoczynŏ sie ich festelnie boleć gowa i zetrwŏ to tak dugo, aże chop blank niy straci gowa, wybuli betki na to, co tyż sie to tako jedna ze drugōm mamzela ubzdała. Po gowie tyż tymu borajstwu chopowi skoce zawdy baba, świekra i dziecka, kerym to dzieckōm, kej sie ich niy czoso, skokajōm abo szpacyrujōm figlojzy. Tu ale genau chlapuje szykowno powiarka, co ôd przibytku gowa niy boli. Poradzōm tyż gowy zawrŏcać paniczki szwockōm i kaufmanōm, niyroz i pora godzin zarajōm, a już zaś na ôstatku, jak yntlich już wylejzōm ze składu abo ôd tyj szwoczki, to jeszcze na ôstatku bydōm cosik ôszkliwego mrōnceć i pod kichole. Ôd fuszołki do gowy bierze miara krejczy, jak cie stać na niego, abo murchla, kery wlejdziesz na plynskyrz, na kurzi ślip, abo kery niy slejziesz we bance abo sztrasynbance ze zica, i tako mamzela musi stoć. Gowa abo fusisko zawiyszo wdycki winowaty hachor, kerymu tako razinku do rada doł jejigo anwalter, znaczy sie alwokat. Już zaś fest gowōm piere ô mur we hereszcie, abo jo wiym, pewnikiym kajsik we ksiōnżkach abo filmach, lecy jaki winowaty, ale ino kej gawcy bez kupklok heresztancki sucman. Tyż jeszcze gowōm belōnce ze zadku za plecyskami swojigo chopa jejigo staro, a to skuli tego, coby skorzać, iże ôna zawdy mŏ prawie. We gowa prōbuje sie trefić, ściepie sie w niã we kaczmie, szynku abo w gospodzie, flaszkami, glaskami abo zajdlami, a już zaś w dōma szanobliwe ludzie, znaczy sie baba, żodzi chop, bierōm sie do tego nudelkula abo szykowny cebuwacz i tyż pierōm sie po gowach. No jedne je na isto prŏwdziwe. Do gowy wlazuje zawdy gorzoła i piwo. Jednymu barzij, inkszymu mynij, ale sztyjc na isto wlazuje i niyskorzij poradzi swalić ze szłapōw bali i nojsrogszego chopa, co ô babach już sam niy spōmna, bo to je blank inkszo bojka. Niyftorym to ci już zaś zelter poradzi piznōńć do gowy, kej mu fto spatrzi nowo sztela, abo sōm poradzi sie zwyrtnōńć kole zesla, ôd kerego niyskorzij niy bydzie go szło ôdchlastnōńć. A tole to przecã ganz einfach miarkujecie, bo niyjednego takigo Angebera poradzicie ujrzyć kożdy dziyń we telewizyji. Kejsik za starego piyrwyj ta gowa jeszcze niyftorym poradzili uchlastnōńć toporym, ale terozki to sie gowy rzyźbi, maluje, szczidze i goli. Czasym i blank na glaca, jak to terozki je we mōdzie u modziokōw. Przi wojokach, u policajtōw, szucmanōw gowy potrza do noszynia czopki i do ôbyrtaniŏ niōm na lewo i prawo. Na gowie stowajōm komedianty, fusbaloki kepkujōm gowōm, boksery pierōm drugich we gowa, a już zaś przi ryngowaniu sie szportlery stowajōm na gowie i robiōm taki szykowny mostek. No i możno terozki jeszcze na ôstatek godo sie, co boli gōwka, to szykowno szkolno wymōwka, a mōndryj gowie dosik na słowie. Ojgyn z Pniokōw.